Muki korksere thingnan damsang mo pura 70% dep khai batar jakmani lamsako tikrang tv channel nai jongnai rong sung pura morom no nugui mano bufang sikon chawa thime jagano orono korksere thiyo hinma jagabo tongo oboni bisingni investigation kebo srai manja tini phasi aro pori ui tongnai Elizabeth Jomatia hawo yasko sungjake langma sojak noka bo sajung jodi no thike bo haba khoksai je thike na bini khadisten te bini tharokati bhagi khitarjak mang ungkhana mono full investigation khaigengke morning klogo mungsa karon tongnai obo haike kwbangma baranogo kwthai khasijak mankha tabu waithaya onek paribar kwthai khasijak mankha khlaijakmani borok nukhanke murder hinjakamo kintu bui nugya hingke rape phano khaiui butharai khasiui ephano suicide hinjaknai tamoni hingke doctor tlangphano full investigation kuno jaga phano rijagya tini wana thiklaio ekjon college pori tongnai bo tabuk si bini future o puila first education bo sengdrop o time no bo haba khoksawi bo yasko sungui kotasrai thinani klaikya oboni ungklogo oboni pise onekta karon tongui mano kintu obono tabuk investigation khaigengke moni pisoni karon kwbangma manjaknai hingke asako sana naili ang